le hameau. J'aime une maison blanche et la verte charmille, où folâtrent les jus, les roses des glantiers, la noble famille, des lys majestueux. Leur aspect riant, le pampre a son feuillage sur le toit d'un berceau. Le peuplier sourit à la vigne sauvage, plus loin est un jet d'eau. Là, dans un beau jardin, l'abeille industrieuse s'approche du muguet, se pose, prend le suc et bien vite oublieuse, courtise un doux œillet. Ce lac est transparent, là dans ses blanches ondes où l'on peut se mirer, les filles du hameau, belles brunes et blondes, à court s'admirer. Hé, toi, mon vieil érable, à la cime encore fière, par les vents respectés, souvent tu fus témoin d'un aveu solitaire, d'un mot de volupté. Moi, j'ai ce souvenir. À ton pied, sous ton ombre, la brise se taisait. Dieu bénisse son nom. Mon cœur était moins sombre. Dis combien je l'aimais. Et l'amour est si pur en de chastes étreintes, quand deux cœurs ne font qu'un. Quand les larmes du soir, du vrai bonheur empreintes, lui donnent leur parfum. Voyez, l'arc-en-ciel brille, les rondelles passent. Le narcisse fleurit, le timide roseau s'élève dans l'espace, et la grappe mûrit. Ici, c'est un rocher fendu par le tonnerre, où fut gravé son nom. Il est mort, on nous dit, recouvert de poussière, ce héros du canton. Viens, mon fidèle chien, revenu de la plaine où passaient les moutons, tu caresses l'enfant, cours à perte d'haleine et fais plus de 100 bonds. Je vois le laboureur, content de sa journée, dételer ses chevaux. Il embrasse ses fils, compte une bonne année et s'apprête au repos. Alors, auprès de lui, la payse joyeuse entonne un bon refrain. Le travail est fini, la famille est heureuse. On bénit le destin.